Mar a fuair Cú Chulainn ainm. Fadó, bhí gawa dar a bhainm Colin ina chónaí an oltamh, agus bhí clú mór air. Thug sé curú de choráthair agus dá witcher ag flá agus festa. Ar a bhealach go dtí teathan gawa, tháinig an rí na gasar ag iomaint, agus thug sé curú de héadanta teach lá an an niesta. Ní féidir lam a gá libh an is, mar nílann an cléithe críochnaí go fáil ar sa téadanta. Mai go leor ar san rí a níl am oginne fanacht leat. Ó, ar sa téadanta. Ní gad í fanacht. Lean hí mise sibh. When crothair an teathan gawa amach, curú fáilte mhór ribhe agus curú tús ar an niesta. An sin ar sa Colin leis an rí. Am mod in your biala teacht? Níl ar san rí. Ó rinn sé Janam Glan gur ír sé ar an gasar teacht in é. Ach go teige gur an tú an hieis sin orm. Mar ar san gawa. Tá cú mór fíochhuir agam, agus nar a chorm tíb am é, ní ligi sé de ginne ar biala teacht isteach. Curú an cú seo amach agus chuí an festa ré. Idir amana, críicníú an clíthe amana. Jimmy na gasar eile, gach duine hiag teacha air, ach chuí séadanta ar lorag na fir, agus é gimmert mar bagráil na chaman agus an gaidir. Nuair a tháinig sé á leis an teach, thug an cú léimir. Ní ród a glés chosanta ag séadanta ach a chaman agus an slidir. Bhuail sé an slidir leis an chaman Cú Chulainn sin go ndeithigh sé síos scorna an chú agus trína cholan. Sin fuair sé greim ar chosa Jerry an chú agus bhuail sé an iad an carige é go dtí go raibh an cú marú. Stíigh niesta thola crothair agus na fir eile an hiad bheic a le an chuas. Swingy an rí ar héadanta agus bhí sé cinse go mbeadh an gasar marú. Rí siad a le amach agus nuair a tháinig siad a ad le séadanta agus tháinig é sláán sábhailte bhí luthar orthú, agus thug siad séadanta isteach lá. Ach ní luthar ach brón a bhí ar an gawa. Nuair a tháinig sé a chu in a lí marú, tháinig sé isteach agus leor sé le séadanta. Ní á fáilte rótsa in seo a dúirt Colin leis. Níl cosint ar bí agam an is in iad an náhaide agus na gadaí. Ná bíú fearr ort ar san gasar. Má tá cillan ar bí néaran den fhar cíarna leis an chuú tá marú jói mé é, agus tóghi mé é, agus múrthaí mé é go dtí go raibh sé cumáid cíarna leis an chuú a bhhairigh mé. Agus go dtí sin a Colin, be mé héan mar chuú agat. Cosnathaí mé de theach agus de chodealaí agus de chodearí. Smaith mar a leor tú ar sa cathú drí. Agus is seo amach sé Cú Chulainn a bheith mar ainmort. Chucaí an tám a mé an tainm sin Cú Chulainn a mé al gach duine sa tír seo. Bhí Colin sásta agus rinne an gasar gach rud a dheall sé. Rinn sé obair an chuú go dtí go raibh cú eile ar fáil agus sin mar a fuair sé an tainm Cú Chulainn.